Laundry room objects. Laundry room objects. Objetos da lavanderia. Dish towels. Dish towels. Panos de prato. Iron. Iron. Ferro de passar. Scrub brush. Scrub brush. Escova de roupas. Sponge. Sponge. Esponja. Laundry soap. Laundry soap. Lava-roupas líquido. Bleach. Bleach. Alvejante. Liquid soap. Liquid soap. Sabonete líquido. Rubber gloves. Rubber gloves. Luvas de borracha. Trash can. Trash can. Lata de lixo. Broom. Broom. Vassoura. Dustpan. Dustpan. Pá de lixo. Mop. Mop. Esfregão. Squeegee. Squeegee. Rodo. Inscreva-se no canal para mais vídeos como este. Subscribe the channel for more videos if you like it. Hose. Hose. Mangueira. Bucket. Bucket. Balde. Laundry basket. Laundry basket. Cesto de roupas. Washing machine. Washing machine. Máquina de lavar. Feather duster. Feather duster. Espanador de pó. Dirty clothes. Dirty clothes. Roupas sujas. Tumble dryer. Tumble dryer. Secadora de roupas. Clothesline. Clothesline. Varal de roupas. Pegs or clothespins. Pegs or clothespins. Pregadores de roupas. Fabric conditioner. Softener. Amaciante de roupas. Plunger. Plunger. Desentupidor. Laundry bar soap. Laundry bar soap. Sabão em barra. Stain remover. Stain remover. Removedor de manchas. Dish towels. Iron. Ironing board. Scrub brush. Esponge. Laundry soap. Bleach. Liquid soap. Rubber gloves. Trash can. Broom. Dustpan. Mop. Squeegee. Hose. Bucket. Laundry basket. Washing machine. Feather duster. Dirty clothes. Tumble dryer. Clothesline. Pegs or clothespins. Fabric conditioner or softener. Plunger. Laundry bar soaps. Stain remover.
dish towels, iron, ironing board, scrub brush, sponge, laundry soap, bleach, liquid soap. Rubber gloves, trash can, broom, dustpan, mop, squeegee, hose, bucket laundry basket. Washing machine, feather duster, dirty clothes, tumble dryer, clothesline, pegs or clothespins, fabric conditioner or softener, plunger, laundry bar soaps, stain remover. Thanks for watching. Obrigada por assistir o vídeo. Inscreva-se no canal. Ative o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo. Parabéns pela sua decisão de aprender inglês. Compartilhe com seus amigos. Obrigada por compartilhar.